Burayı açtım, çok güzel oldu. Hem kullanışlı oldu, hem havadar oldu, hem alan açıldı. Burada 1 gram su boşa gitmez. At sebzenin üzerine suyu israf olmaktan kurtar. Çok sıcaktır. Sabah saat 7'de buranın sıcağı başlar. Saat 4'e kadar. 4'ten sonra buraya gölge atar çünkü güney cephedir.
4'ten sonra gölge atar. 9'a kadar ılıman bir hava seyreder. 9'dan sonra boz gibi hava başlar. Sabah saat 6'ya kadar burası boz gibi oluyor. Şimdi bu sıcak güneşin altında 1 saat çalışacağız ağır işi. Kerpiç mi o? Aha. Çıkma. Kurtuluşun yok senin. Uzak dur, üstüne gelmesin. Neydi? Hı? Gördün mü bir sesi? Yakılacaktı. Yo. Sanki bir ateş sesi çıktı. Ya bir şey yanıyor. Bir şey yanıyor. Duman çıkıyor oradan. He.
Ne vardı ki acaba içinde? Petrol çıkacak. Ön taraftan da biraz vursana içine girsin. Ha, oradan duman çıkıyor ya. Bak bu sefer önden çıkıyor, görüyor musun? Enteresan. Allah Allah. Şuraya su doldursana. Sarı bidondakini getir. Bunlar küçük, boğaya götüreceksin, biraz büyük getirmen lazım.
Su gitmiş. Hı.
Yeter, fazla yukarı çıkma. Ha, onu kes, ona arabalar değmez. Abdullah, bir yanındakini de kesersen bugünlük bu kadar yeter. Bu yanındaki de köklerinde birkaç tane var. Onları da al. Gidelim. Yeter. Hadi gidelim.